Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakamana inza ya mvimba, bana RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote yayi ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu tupesaka beno bansangu. Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bampangi nyonso ya bana Matadi, bana ya Kongo Central, me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, mpe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama kuna na Kinshasa, na Bandundu, na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza, beno me bakama na Boma, na Muanda, na Tshela Mbanga, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno mpe me bakama na Cataractes de Mpozo, Mpala, Balayi, Matadi, Kwani, Nkenge, Ndwizi, tii kuna na Kasangulu, na Madimba, na Lukaya, na 10 secteur, na Luozi, Bamanianga, na Kinkenge, na Kimbwana, na Kimbenza. Nzambi toma kusakumuna beno. Beno me bakama kuna, bampangi ya luzolo, na Afrique du Sud, ba Ne Kongo nyonso me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola, de Cabinda au Cunene. Bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya samedi le 10 juin 2023. Bansangu na beto yau yayi. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central, mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, bampangi ya luzolo, ani yambakana audience na résidence officielle na yandi, kuna na quartier Ville Haute, bampangi, na munu délégation ya Office National ya Transport, ONATRA, na lukufi, bampangi, na munu muntu nataka yau, ya ke président ya conseil d'administration, tata Antoine Nzangi Ngelebi, vwandaka kintwadi na directeur général adjoint ya entreprise yango, bampangi, na munu ya portefeuille, Jean-Pierre Mbambi Nzita, mpe na directeur ya port maritime ya Matadi. Bampangi, na munu diambu ya ngudi basololaka ya ke état d'avancement ya bisalu yayi ke en cours kusalama na kati ya port maritime ya mbanza Matadi. Ntangu, bampangi ya luzolo, babimaka, PCA ya ex STP sepelaka mingi na volonté ya mfumu ya kizunga ya Kongo Central yayi ke ntangu nyonso ya kukubama samu na kusala mpe kukokisa vision ya chef de l'État, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bampangi, na munu bana Matadi, bana ya Kongo Central, beno fweti kuzaba, PCA andi tubaka mutindu yayi na kinzonzolo ya presse ya mbanza Matadi: Beto ke na visite officielle ntama mingi ve. Beno kuwaka beto ke diaka ve STP, maintenant beto me vutukila nkumbu na beto ya ONATRA. ONATRA bubu yayi ke kintwadi na bayayi zola ku accompagner vision ya chef de l'État. Na yau beto ke awa kutala bisalu ya département ya port ya Matadi ke na sala par rapport ya bisalu yayi beno me zaba. Réhabilitation ya quai 1, quai 2, réhabilitation même ya ba autogrilles. Nyonso yayi ke na salama. Beto me kwiza kumona beto mosi kimona-meso comment bisalu ke na salama, mpe comment beto lenda accompagner vision ya chef de l'État. Lokola beto ke ba Africains, beto me kwiza kumona ntete gouverneur provincial samu na kuprésenter ba civilités na beto en tant que yandi ke autorité provinciale, mpe kutubila yandi merci samu na yandi ke kintwadi na beto, yandi me bakusa vision ya chef de l'État, yandi me bakusa importance ya ONATRA na province ya Kongo Central, mpe importance ya ONATRA na développement ya province ya Kongo Central. Yandi kele gouverneur mosi disposé, yandi ke kuwaka yandi kele prêt na ku-accompagner vision ya chef de l'État mpe ku-accompagner beto na bisalu nyonso. Notez bien, bampangi ya luzolo, na manima ya kubika mbanza Matadi, PCA ya Onatra, bampangi na munu, na délégation nyonso fweti kukwenda na Boma, mpe na Banana na cité côtière ya Muanda, samu na suite ya mission d'inspection mpe ya bisalu na Kongo Central. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba. Mfumu ya kizunga ya Kongo Central, ya vwandaka kilumbu ya mercredi le 7 juin 2023, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi kwendaka na Boma samu na kusolola na délégation ya Agence Française de Développement, AFD, na cadre ya projet Ville Durable. Ville ya Boma, bampangi na munu, ponamaka comme ville pilote yayi ba ke tunga na mfiuma yayi AFD ke tula na ntalu ya 50 millions d'euros. Beno fweti kuzaba, mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, lokola yandi vwandaka na Boma, bampangi na munu, yandi salaka nyonso na kuzaba état d'avancement ya bisalu ya construction ya centre du contrôle technique ya Institut National ya Préparation Professionnelle, INPP, ya ntete samu na province, financé na AFD, Agence Française de Développement. Bampangi na munu, notez bien, très bientôt, ba ke signer un arrêté portant création ya comité de suivi ya projet Ville Durable. Muntu ke signer yawu, ya ke, bampangi na munu, ministre ya Aménagement du Territoire. Beno fweti kuzaba, AFD ke financer projet yango. Province, ba autorités locales na ya société civile ba ke vwanda associés na projet yango, samu na kudéfinir mpe assurer leur appropriation par la population. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, samu na yayi me tala projet ya renforcement ya système de protection de l'enfant, donc système ya kutanina bana na Kongo Central, Bureau international ya droits des enfants, ONG du droit canadien yayi nataka Burkinabé Oubda Mahamadi, représentant pays bar IBCR, tubaka kilumbu ya mardi 6 juin 2023 na vice-gouverneur ya Kongo Central, Son Excellence Grâce Kwanga Bilolo, que d'ici là ba ke tula bureau ya renforcement ya système de protection de l'enfant na Matadi, yayi ke déjà installé na RDC kubanda 2022 tii 2027, financé à plus de 95% par Affaires mondiales Canada, yayi ke le ministère des Affaires étrangères canadien. Bampangi ya luzolo, samu na kusukisa, ministre provincial ya Plan, tata Roger Nimi, bampangi na munu, kwendaka kutala ndambu ya ba source ya maza yayi ba bongisaka, bampangi na munu, grâce ya appui financier ya gouvernement provincial ya Kongo Central, samu na kuzaba yinki mutindu bisalu ya programme provincial d'urgence de desserte en eau potable yayi bandaka mutindu mfumu ya kizunga ya Kongo Central tindilaka bawu, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi. Beno fweti kuzaba, yandi zola mona nkangu na kunwa maza ya mbote. Bampangi na munu, ya ke besoin social de base ya kubongisa na nswalu selon vision ya chef de l'État. Bampangi na munu, tata Roger Nimi, ministre provincial ya Plan, yandi kwendaka kutala, bampangi na munu, ba source ya maza yango, mutindu nini bisalu yango ya ke na kudiatila. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, yawu bansangu beto natilaka beno. Nzambe toma kusakumuna beno. Émission Ndinga Mbote, yayi me katuka kutuba ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambe ke zola munu na beno, beto ke monana na ba émission ya nkaka. Bye bye.